В селении Плиево Назрановского района завершена масштабная реконструкция местного кладбища. Ещё недавно это место сложно было назвать благоустроенным. Старая полуразрушенная ограда, разбитые дорожки, густые заросли, затруднявшие доступ к могилам родственников. Преобразить сакральное место для каждого ингуша и мусульманина в целом удалось благодаря договорённости главы республики Махмуда-Али Калиматова с известным меценатом, предпринимателем и президентом группы «Сафмар» Микаилом Гуцериевым. Работы велись в рамках благотворительного фонда «Возрождение», созданного специально для Ингушетии. Работы здесь провели поистине колоссальные. Кардинально изменился облик всего периметра. Вместо старой ветхой изгороди теперь кладбище окружает высокая и прочная бетонная ограда протяжённостью 1160 метров. Но главное, для удобства жителей оборудованы целых четыре полноценных въезда с массивными надёжными воротами. Теперь подъехать к кладбищу можно с любой стороны, не делая большой крюк. Каждый вход благоустроен. Здесь есть и удобные асфальтированные подъезды, и собственные парковочные места, чтобы визит был максимально комфортным даже в дни массовых посещений. Для пеших посетителей отдельно оборудованы четыре аккуратные калитки. Сделано всё с вниманием к деталям и с уважением к месту. Дукха кустарник, дукха га яьккхай укх чура. Почти, можно сказать, 20% укх чу дола чурт хӀама бӀаргагуш дацар. Чурташ процентов 70 укх чу мел да чурт хьанийсдаьд. Преображение коснулось не только внешнего контура. Внутри территория также полностью обустроена, проложен аккуратный тротуар, по которому теперь легко пройти в любую точку. Проведён капитальный ремонт мечети, что находится на территории кладбища. Ер ламаз дола цӀа да ер белгалдаьккха. Ламаз дола цӀа укх чу ий дацар. Укх чу 13 метр дӀаьха долаш, ах метр шера долаш, укх чу ий теха оаха полностью. Дийха цхьацца кораш дар, уж кораш ремонт даь дийстадаьд. Из лагӀа плитка йоацаш дар, цу тӀа плитка теха лагӀа, дий хьона, тоадаьд, тӀаккха догӀа чуяхача моттиг яр цун, лексан теха, из моттиг тоаяьй. ТӀаккха хӀанз вайна са букъ тӀехьашка хӀанз ер латтача моттиг яр полностью отмостка яьй укхун. ТӀаккха ер навес я, ер, дий хьона, ламаза нах дӀаарахьа, иштта тхов боларе чӀоагӀа дика хургдар тхона ара аьлча. Ер тхов баьб оаха, дий хьона. ТӀаккха укх чу полностью массанахьа свет чуйиллай по-новому. Караед даьй, гу баьккха массанахьа караед даьй. Построены новые специальные помещения для подготовки к погребению и для хозяйственного инвентаря. Здесь уже есть всё необходимое для ухода и поддержания порядка. Ер даьд ипхой, саг дӀавелча, дий хьона, самани, топор, кирпич, дий хьона, чулаттача моттиг яхар. ТӀаккха догӀа Ӏочуухаш, уж тӀоадеш моттиг хулар яхар. ТӀаккха укхун укх цӀенна демонтаж, монтаж яьй, лакхера гу баьккха, е шифер теха, дий хьона, полностью гу баьккха. ТӀаккха укхаза соцаш дар ер. ТӀаккха укхазара инвентарный комната хьатӀаяьй, ер хьа чу бӀаргагуш беса, дий хьона. Полностью стяжка яь, дий хьона, лилон Ӏодилла, полкаш хьаяь, болх моттиг яьй. ТӀаккха укхаза хотта хулар яхар, укхаза щебёнка Ӏобилла. Иштта болх моттиг яьй, тӀаккха наӀараш угтаь дӀа ламаза араухаш моттиг из, дий, хьатоаяь, иштта болх моттиг яьй укхаза. Эшаш мел йола инвентарь йолаш, хьажа йиш йий? Хьажа йиш йолаш да вай инвентарь, хьажа да вай. ХӀанз шоана ма гора, е косилкаш я, белаш бахьаш да, дӀа дигараш да, бензопила ба, укхаза кашамашка хьадаь латтача вордингаш я, дий хьона. Саман хӀама дӀахьой, ведар еза, ведараш я, тӀаккха цул совгӀа мангалаш да укхаза. Шодарча йоалхьингаш дӀа боц дӀахьокхе, шоай цӀенйой, дий хьона, йоалхьингаш шодарча, из тӀаккха дӀа каш даккха аьнна, нах хьабаьхкача догӀа делаш хуле, хьатӀакъовла, дий хьона, догӀа тӀоадергвоацаш, дий хьона, е шоана бӀаргагуш йола плащ я. Раньше всё было в разы сложнее, делится смотритель кладбища. Не было где хранить инструмент, не было нормальных условий. Сейчас всё это в достатке. Есть даже переносные навесы для работы в непогоду. Это очень большое подспорье, чтобы содержать это место в чистоте и порядке, как оно и должно быть. По просьбе местных жителей, чьи дома непосредственно прилегают к кладбищу, на этих участках ограду сделали закрытой из профнастила. Также полностью отремонтирована и оснащена комната для ритуального омовения. Ер ламаз эцаш моттиг цӀа да, ер ламаз эцаш. Укх чу новый плитка яьй. Ламаз эца моттиг хьавӀашагӀъяьккхай укх чу. ТӀаккха новый бойлер беллаб, цхьа зӀамига бойлер балар, тӀаккха тхона кхоачам хилац цох оалар дакъа дӀадола нах хьабаьхкача. Укх чу новый бойлер белла, укх чу свет чуйилла, кӀира теха, хьаьха-хьаьха, чухьнахьа караед даьй укхун, тӀаккха пишка оттаяьй чу, наха кхоачам хургболаш, иштта болх моттиг. Есть на этом кладбище место, к которому все здесь относятся с особым трепетом. Это участок, где покоятся представители осетинского народа. Во время депортации ингушей здесь проживали уроженцы Северной Осетии, и своих усопших они хоронили здесь. В ходе нынешней реконструкции этот участок также был благоустроен. Некоторые обветшавшие памятники были заменены на новые. Теперь уже отреставрированное и благоустроенное место захоронения посетила делегация Духовного управления мусульман Северной Осетии во главе с муфтием Хаджимуратом Гацаловым. Фамилия знакомая? Закеев, да. Знакомая, да? Да. Вот от семейного. Вот, если я сказал, именно вот этот надо подчеркнуть, чтобы видно было, чтобы прочитать. Вот, он там тоже, вот это, в 53-м году, эта женщина, по-моему. Мостиева, Мостиева. Мостиева М.Х. Ага. В 53-м году похоронили её. И вон ещё надпись есть, вон, крайний. Вот там, это тоже можно прочитать, там на русском написано. На арабском и на русском. И на арабском тоже, да? Да. А вот эти, там надписи нету вот эти. Ага. Видишь? Упали они, вот там и забыли их. Да, по-моему, плита была. Да, ну там, видишь, звёздочки в советские времена же было. Вот сюда подойдите, Хаджимурат, вот здесь. Это вот так камень был. Мы его просто вытащили. Он шёл вниз просто. Да. Мы её очистили, помыли, и, ну, вот вышло вот это великое слово, да, которое вы видите. Машаллах, машаллах, машаллах. Аллах каждому вас даст благо, Господи, каждому. Аминь. Поэтому я хочу, и те люди, которые вас эти, чтобы знали, как за ними смотрят. Знаешь, нас очень много вещей связывает. Вернувшись из ссылки, ингуши бережно отнеслись к этим могилам. Они сохранили и защитили место захоронения своих соседей, следуя заветам ислама, который предписывает бережно относиться к могилам усопших, независимо от их национальности и вероисповедания. Мы уже давно знаем, когда проезжаем и видим такие заборы, что это ваша работа. Спасибо. Вот сейчас там видели, это всё видно. И люди понимают, почему и как это сделано. Это есть большой пример, это даӀват. Поэтому, ну, от меня большая благодарность ему. Как отметил муфтий Северной Осетии Хаджимурат Гацалов, подобные поступки — это краеугольный камень в строительстве добрососедских отношений. Микаил Гуцериев, по его словам, является ярким примером того, как личная ответственность и глубокая вера способствуют укреплению межнационального и межконфессионального единства. Его благотворительность — это не просто материальная помощь, а мощный духовный акт, который стирает границы и напоминает о том, что перед лицом вечности все мы равны, а уважение к памяти усопших — это общий для всех верующих принцип. Тот, кто не помнит своего прошлого, не помнит своих предков, своих дедов, наверное, у такого человека перспективы нету. У такого народа вообще ничего нету. Поэтому то, что здесь делается, это благое дело. Это большое дело. Ибо история, культура, суть нации и то, на чём она состоялась, это сегодня мы, те люди, которые сегодня живут. И поэтому мы обязательно должны это делать. Обязательно должны в полном порядке содержать те места, где похоронены наши старшие. Вы все знаете и помните, что Аль-Бакия, кладбище, где похоронены сподвижники пророка и его жёны, это кладбище весь мир знает. Оно стоит, и память сохраняется. Каждое кладбище, на каждом кладбище тоже лежат люди известные, которые очень много сделали для своей нации, для своей фамилии, для своего рода. И когда мы говорим о преемственности поколений, когда мы говорим о дружбе, когда мы говорим о высоких словах, о культуре, то в первую очередь лицо нашей культуры, лицо нашего отношения к прошлому — это те места, где похоронены наши старшие. Я вот вижу, как делается и сделалось уже. Я хочу поблагодарить Михаила Гуцериева за всё, что он делает ради Всевышнего Аллаха. Именно ради Аллаха он делает. И с таким сердцем, с таким участием, с таким желанием и усердием, что это стоит очень большой благодарности. Мы люди, мы на этой земле живём, мы его благодарим. Но я думаю, что Всевышний Аллах, я очень сильно надеюсь, его отблагодарит по-другому. И то благо, которое он заработал, тот саваб, он обязательно его увидит и встретит его. Пусть это благо будет не только для него, а примером для всех тех людей, кто это видит, кто это наблюдает и кто понимает, почему это делается. Мы очень благодарны Микаилу Гуцериеву, Сафарбека сын. Сафарбека я хорошо знал, его отца, в Чермене жил. Встречались, виделись. И, конечно, его отец был очень крепким мусульманином. Пусть Всевышний дарует ему самые лучшие блага на этом и на том свете. Пусть Аллах воздаст, и наша благодарность, приглашение, что вы сегодня пригласили нас сюда, за это вам большая благодарность. Для меня это было неожиданно, я не знал, то, что на этом кладбище похоронены осетины, те люди, которые жили здесь. И то, что эти места, эти захоронения хранятся в надлежащем порядке, за ними ухаживают, это тоже большого стоит. Это даӀват, и религиозный даӀват. Это есть, когда мы много говорим о межнациональных отношениях, это есть пример отношения. Я когда говорил истории и культуры, это история и культура каждого человека, каждой нации. И мы очень благодарны тем людям, которые за ними строят, смотрят. И я бы хотел бы, сейчас мы посмотрим, и те фамилии, которые, родственники чьих, которые здесь похоронены, об этом им сообщить. И, наверное, мы сделаем так, чтобы как-то вместе приедем сюда тоже и вместе поблагодарим, чтобы они знали, кто, чтобы вы тоже знали, кто они такие. Вот мы когда говорим о дружбе, её вот так надо и строить. К слову, это не все благоприятные изменения, произошедшие здесь. Рабочие благоустроили подъезд к мечети, которая виднеется с лицевой стороны кладбища, а также построили помещение для омовения со всем необходимым для удобства внутри. Весь этот комплекс соединяет аккуратный тротуар, тут же и свои парковочные места. Не каждый способен так расходовать свои средства на пути Всевышнего. Только тот, кто обладает щедростью и мужеством и богобоязненностью, подчеркивают собравшиеся на открытии кладбища старейшины. Даьла раьза хилва, ер болх, ер кашамаш бӀаргагой шоана, тоам мишта даьд. Ер тоам баьчарна Даьла раьза хилва, Дала сий долда царна. ЧӀоагӀа хоза тоадаьд. Валлахьи, тхона мотташ, ца мотташ тайпара тоадаьд ер кашамаш. Къаьстта Микаилга ала воаллар со, Даьла раьза хилва хьона, Микаил, Ӏайха леладеча хӀаман Дала беркат долда тхона. Дукха хӀама даьд Ӏа, дика хӀама даьд Ӏа. Нах кхоана тӀехьленна хӀама даьд Ӏа. Тахан ер хӀама бӀарга мел дайнаш вола саг хьона раьза ба, Микаила раьза ба. Иштта дӀаваха Дала низ лолба цунна. Ераш укх бӀаргаш ма дий шо, укх метташка воаллаш, Хьусен-Хьажа яхаш ва, Овлаь ва яхаш саг ва, укх кашамашка воаллаш. Дика нах боах укх. Исраил-молла укх кашамашка воал. Жабраил-молла укх кашамашка воал. КӀаций-молла укх кашамашка воал. Хьатим-Ахьмад укх, берригаш моллаш ба укх кашамашка. Дукха дика нах боах. Дала гешт долда царех, Дала къахетам болба массанех. ЦӀи йолаш юрт я ер, цӀи йолаш къонахий хиннаб укх юрта бахаш. Тахан ер моттиг тоаяь, гӀоз яьккха чӀоагӀа дика хет сона. Микаила чӀоагӀа гӀулакх даьд бусалба наха. Да, тха Асканаькъан кашамаш тоадайтад, иштта хоза. Аз аргдар дий хьона, цун цӀерагӀа дий хьона, вай улицаш яхкача хӀама доацаш, хӀама да, ЯлгӀанур дика болх ма баьб цо, хоза болх ма баьб. Цо хьабе аьнна, цо хьалхабаьха, укхаза лелаш бола ер кагий нах дий хьона, чӀоагӀа ма хьежаб укх гӀулакхага дий хьона, цар чӀоагӀа къа ма хьийгад. Дера, тха хьинра, тха возможность, вӀаштӀехьа долаш хӀама дацар ер. Из хӀама волча Дала беркал долда, ер хьадайтачоа, ер укхаза новкъостал дийначарна, ер дагадехачарна. Из хӀама волча Дала сагӀа долда, леладечоа Дала беркат долда. Кхы хоза хьадаьккха, тхона бӀаргадайнадац, бакъдар аьлча. Укх мехка ер эггара хоза хет сона, ер кашамаш. Иштта да тха маьждиг а. Микаила къаьстта баркал ала аз, хӀана аьлча сона вовзаш ва, цхьана вохаваьв оаха Грозне цхьана. Цхьан хана, 83-м году. Цо леладечоа Дала беркат долда, из хӀама волча Дала. Благоустройство кладбища или мечети, как делятся религиозные деятели, входит в категорию садакъа джария, то есть непрерывная милостыня, за которую воздаяние будет длиться даже после его жизни. Укх кашаме гӀулакха масса оаха цхьана ваьннача Дала дукха маьл язболба. Тахан вай боккхагӀчар ма аллара укхаза, укх Микаила, укх кашаме, и кашамаш аьлча, кашаме Дакъала дукха дакъа даха, да маьждиг тоадаьр дика совгӀат даьдар тхона цу Микаилас. Даьла къахетам хьалха баьхача хьалха дийцина хьоахам даьдар оаха, даьдар, из мо дола гӀулакх цхьа кӀезига хьоахадаьцар, даим дувца дог доагӀа долаш, Дала дукха баьлла язбе бола гӀулакх да из. ТӀаккха таханарча дийнахьа иштта цхьа Даьла къахетамца цун рузкъа хьалхадаьккха, цун уйла, нигат тоаяь, тхона гӀо де дагадеха. Духхьал тахан цу маьждига паргӀатонах тхона яьнна паргӀато, цун дай-нана, цун цӀен мел вола саг, цун дега мел вола саг ялсмала гӀала йогӀал из, укх юртара нах, дехьа-сехьа юрташка бахаш бола нах, маьждиге рузбан дӀа отта, цига ламаза дӀа отта, паргӀато яьннай. Дала ший леладеча хӀамах беркат совдоаккхалда цунна. Дала бусалба наха иштта тахан мо накъавоалаш, ший рузкъа хьанал долча наькъа тӀа, дина тӀа, Даьла раьза волча тӀа дӀахьожаде низ кхоачаш, могаш волаш, маьрша волаш, ший даьна, нанна а тӀера, ший байнача наха тӀера къоабал сагӀа хургдолаш, беркате хилда цун вахар. Дала из мо бола гӀалгӀай кӀантий Дала эша мо болба вай. Дала къоабал сагӀа долда цунна, массанега дӀакхоачаш долаш. Бакъдар аьлча, чӀоагӀа сагӀа, чӀоагӀа хӀама да цо леладар. Жамбалата аьлар из, маьждига бахьан. Из долаш жисте даьр тха Микаила. Ер, е болх а укхаза ший коа хьабе вӀашагӀдалац наьха. Дала къоабал сагӀа долда цунна, Даьла раьза хилва цунна, Дала совваккхалва из, ший тӀехьено Дала велаволва из. В рамках третьего этапа в текущем году запланировано открытие 20 кладбищ в республике, а вообще с 2023 года в ходе стартовавшей в республике масштабной программы по благоустройству и реконструкции мест захоронений, как мусульманских, так и христианских, было отреставрировано и приведено в надлежащий порядок около 100 кладбищ. Все работы профинансированы фондом «Возрождение», созданного президентом группы «Сафмар» Микаилом Гуцериевым. Адам Мережков, Мухаммад Яндиев, Магас 24.